Yes, shabik, kana mwendwa mũsyaĩĩsya, kana mwendwa mwĩthukĩĩsya, nĩenda ũkũthokya kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsesenĩ kya Triple P TV. Na yu ũmũnthĩ, yani, nĩ mũthenya mũseo nũndũ ona wethukĩĩsya katika background nũkwĩw'a kwĩna moseo, kwĩna mbua. By the way, itwĩthĩĩtwe tũmisĩte mbua mũno, lakini Ngai nĩ mũseo, na nĩmũtavasya ngamwĩa Ngai nĩ mũseo mavinda onthe, na mavinda onthe Ngai nĩ mũseo. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ nĩna mũeni very special. Mũeni, by the way, mashabiki methĩĩtwe maitũ saa syonthe, yani, ndũtũmanzĩe mũnao, ndũtũmanzĩe jamao, ndũtũmanzĩe kĩmwana kĩĩ, ndũtũmanzĩe mzee. Anyway, ũmũnthĩ nĩna mũndũ very special, kana mũeni very special. By the way, aingĩ nĩmamwĩsĩ, nĩwĩthĩte aitesa kũya katika mitandao, aketha aitesa kũya katika ground, yani ground ni yeye kusema. Anyway, mashabiki maitũ, karibuni sana, nĩenda ũmũthokya na moko elĩ kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ. Na ngĩmwĩa, no mwĩthe mũitũatĩĩa vala katika social media accounts, twĩtawa Ekai Tũneene. Wathi katika YouTube, wĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene. Katika Facebook, twĩtawa Ekai Tũneene. Katika Twitter, ĩtawa Twitter. Na andũ ala ma kũu Ilovi mametaa Twitter. No wĩthe wĩtũatĩĩa vau, twĩtawa Ekai Tũneene. Na kwa nyie personally, no mwĩthe mwĩmbatĩĩa vaya katika mitandao, nĩtawa Robert Mue. Wathi Facebook, nĩtawa Robert Mue. Katika Instagram nĩtawa Robert Mue, katika Twitter wĩmbĩthĩa vau @RobertMue. Na o matukũ mate maingĩ nĩnalikie TikTok. Walika TikTok nĩwĩtha wĩmbĩthĩa vau nĩtawa Robert_Mue. Twĩthe tũineenania, by the way, comments. Nĩenda comment section ikenda wĩse kwĩthĩa mashabiki nĩmwatũtavya mũendee no twĩloela kuma va. Anyway, ona ndikwenda kwananga masaa menyu, nĩenda namba ũthokya mũeni wa ũmũnthĩ ambe ũtũtavya ũndũ wĩtawa, by the way. Mgeni, karibu sana. Alright. Kwa masyĩtwa nakwa nĩtawa Kenny Bizo kana Mũkamba International. Na ũmũnthĩ nĩ nthĩnĩ wa P itatũ kana Triple P TV. TV. Ĩndĩ ti asante nũndũ wa nthokya kũu. Karibu sana. Yani wĩsĩ mashabiki maitũ ĩ. Wĩ mashabiki maseo, mashabiki genuine, eh? Yeah, yeah. Ala legit. Yeah. Methĩĩtwe saa syonthe makwasya, twĩtie mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo. Tũvike, ĩĩ. Oke asũngĩe makũlyo kadhaa. Ese matukũ aa wĩteso katika ground, eh? Ndũnesa ũvika. Ĩĩ, okay, mostly, matukũnĩ ndikwetye ũthi interviews mũno. Na nũndũ wa heshima ya pale kule, no moshago, aku nĩsĩ twatwĩka mkulima. Ya, we mkulima? We moshago. No moshago, na yu, nasya kanĩvike, nĩkenda ũsethĩa twakũna syĩndũ. Ona producer wakwa, yu tũkwetye ũkũnĩo syĩndũ shago. Kwetye ũka twĩkũna one, two, nũndũ nende nosovya syĩndũ nzeo, syĩndũ mbingĩ, nĩngwĩsa kũtavya ũndũ tũsietete ivwa. Oh, yes. So, but no kana ethĩa natio sha kũkũua, na nethĩa kũkũiwa. Kũu kwanza tũathimĩtwe. That's nice. Tũathimĩtwe nesa. Ah, nũseo, nũseo, nũseo. Nĩkwatĩtye mpaka bado na kũu kwenyu nĩ kũua. Nũkũnie kũya kwitũ. Nũkũnie simu. Mashabiki maitũ, tafadhali, ethĩwa wĩsĩ kwitũ, tũtavye kana nĩ kuye. We nenda kwenyu nĩ kũua, kwenu kumenyesha. Hebu tuambie pale hivi kwa comments, mazee. Kwa wale ambao wanani watch, unaweza angalia Kenny Bizo kwa all social medias, lakini kwa sasa hivi niko live TikTok. Unaweza ingia pale, nina media toko toko. Nina miliki toko toko. Yeah. By the way, we vandu. Newe zuzu embea. Nina kuno mbekia kando neka ukaitwa toko toko. By the way, nĩmwonekete mwĩ nosu. Mwonekete mwĩ nosu. Zuzu ndetha aye mũnandi sana, ndimwĩta digital shosh. Tika demu kakwa. So, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ nĩna mũndũ kwĩtwa Kenny Bizo, Mũkamba International. Yep. Hey, kasyĩtwa kau nĩ vatako. Asante Mũkamba International. Yeah, yeah, yeah. No kwĩtha ũtavya kasyĩtwa kũla kaumie. Yeah. So, mũndũ kwĩtwa Kenny Bizo. Yes. Karibu sana, karibu sana. Asante. Mweka ngũtavye twĩ na ũtanu, twĩ na ũtanu nũndũ wa kũkũhost mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nakwa nĩ na ũtanu. Nĩtwĩsĩ, by the way, ndwenda interviews, lakini twĩ na ũtanu nũndũ at least nĩ wa spare time yaku, yep, kenda wĩse kwĩthĩa nĩ woka wamba ũtinĩa mashabiki maku, no matavya wĩthĩĩtwe ũpoteete va. Yeah. Anyway, mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo, ĩĩ, karibu sana. Ĩĩ. So, o kwa ũkuvĩ, ĩĩ, nĩenda wambe ũtũtavya atĩ, Ken Bizo nũ? Ĩĩ, kai tũnene. Kai tũnene. Tũnene. Kai tũnene makai. Ken Bizo nĩ Mũkamba International. Ken Bizo nĩ mwana ũsyaĩwe Ũkamba wa kuma Kibwezi, Makueni County, ambapo nĩ Kibwezi West. Ambapo ĩndĩ MP witũ ũyũ ndaitwa Mwengi Mutuse. Big up. Na ende Ngumo location, kana Ngumo ward, Kangundo sub location. Vandũ vetwa Kenze village. Ka area ketwa Kalakalia. Ai, mashabiki ma Kalakalia, tafadhali vaya katika comment section mwĩthe mũtũtavya. Mbui Nzau area, eh? Mbui Nzau. Mbui Nzau area, eh. Mombasa Road. That's why sometimes unapata mi naongea Kiswahili ni kama cha Mombasa, lakini mi si wa Mombasa, ni wa Mombasa Road. We ni wa Mombasa Road. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Ken Bizo. Yeah. Na Ken Bizo, kwa masyĩtwa angĩ no ũmwĩte Mũkamba Internationali. Wathi vaya katika YouTube, by the way, no ũmwĩthĩa amwinĩte mbathi syĩ mũyo mũno, no ũmwĩthĩa vaya. Ve wathi winĩte vaya wĩtawa Loving You, it's a wedding, it's a wedding song. And congratulations by the way, Roba. For what? You ulivuka hii kipande yetu, karibu sana. Hii kipande tulivuka. Kana ndwenda weta. Mũndũ ũtialĩte no Kasolo. Uo. Kasolo. Akana mwana ũsu, lakini we nyingĩ ndosie kaindo kake. Ndeo nako, kana ndeo nako. Ndielewana na mwana ũsu, ndisi naelewana nake. Mheshimiwa Mulango. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Kana wetha mheshimiwa napatiwe kura nũndũ wa kwema kwĩkĩa kĩndũ kĩ official. Kai wĩsĩ mheshimiwa etha ring. Etha na ring. Ndiĩsĩ i ring yake wĩkĩte, kana ĩkĩiwe va? Mheshimiwa, tafadhali tũtavye, nyona kwa ndietwa. Na nĩ tha mũndũ wake wa vakuvĩ. Nĩ tha mũndũ wake wa moko, lakini ndambĩta. Kana no wĩthĩa, kana ĩndĩ tata ko endie na kĩvindu. Ko wĩtha wekie syĩndũ syaku ya kĩvindu. No twĩso mũkũlya. Na nĩwĩsĩ andũ kũye ground ĩ. Ve mwana asa wavalũkile kũye kwitũ nũndũ ndaĩ na kĩveti, na yu akĩta ũthi ũkomboa. Athi ũkomboa kĩveti. Ĩ, nĩ kenda asa kũemũsia. Ũtona itha kwanza kũye ground, matanatavya mwana mũngĩ kyaw'o. Mheshimiwa, tafadhali. Mheshimiwa, aku vailyo, no, twenda vailyo. But anyway, kũtata nĩvo vaumaa kũmanya. So I think we are wishing him for the next time. 2027 atona itia kĩnenange. Nĩnew'ĩa yasya kwĩna syĩtawa ta nthukũ. Syĩtawa nzukũ. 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 Nĩwe kwasya 2027 itokwĩtha kũngama ta MP. Ta MP. Anyway, mheshimiwa, tafadhali tũtavye, tũtavye kana ngewa isu nĩ sya kweli. Twĩmũwish all the best, eh? We nũkwenda kũngama kũya kwenyu? Kwitũ ningĩ matindĩe mathokete inyakwa. Iveti nĩ syĩ vata nakwa mũsyĩ sana. Andũ me vata nakwa mũsyĩ. Nĩ matindĩe mathokete inyakwa na yu. Inyakwa embea. Ndienda ũkũta kũtanio. Mwekane mwana wakwa. Nakũlya mamu naku na no kwĩkale no kũta, ambĩa ndienda ũkũta kũtanio. Ĩvinda yavika ũkaũngama, lakini oi ndienda ũkũta kũtanio. Namwĩa nĩ sawa sawa, nĩngĩ itwĩkata. But ĩndĩ 2027 tyo ĩya wa, 2027, 2027 ĩ vakuvĩ. Yeah, so, nini, Holy Spirit akiongea, atuongoze, tunaweza jipata nũndũ uongozi umaa kũkwĩa sana kwa Ngai, yeah. So, ĩsu nĩnavĩtie. Twetele mwondo ũngĩ. Eka nĩ matongoesye kũu wathinĩ. Ĩ, matongoesye kũno na katika ground. Wathi vaya, tolondo nina mũtavya nĩ mũkwĩthĩa mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo amwinĩte wathi wĩtawa Ngai wakwa, Ngai wakwa. Nashirikishe. Actually, tangu hizo zibu ni change nandike Ngai wakwa featuring Mheshimiwa. Mheshimiwa ethĩa Shine. Ĩvinda yĩla mũkina wathi ũno ndaĩ akana. Ĩvinda yĩla na wesi nakilye ngwĩloela video ĩsu neethĩa inyuonthe mwaĩ ĩla ĩtawa baby face. Baby face we waĩ o ndiaĩ na mang'ele. Ndiaĩ na mang'ele. Nũsio itwe no shave November. Ĩndĩ we mbona onaku nĩ ũkũlya wenza jona ndio. Okay, vo. Oibe no shave November. Tafadhali, mashabiki. Mũno kwĩna Ken Bizo wambe ũlika personal, lakini nĩtũmwekea. So, mashabiki maitũ, nĩona mwĩ locked in kabisa, nĩona Judy Njoki easya ĩtheka yu. Ĩtheka yu nĩ ya Ken Bizo, ti nye ndithekanga. Ngona mũndũ kwĩtwa Kevin Mulei, Kevin Mulei asya Ken Bizo, nĩnakwona, ekai tũnene. Asante sana. Tũnene. Nĩona, by the way, mashabiki aya nĩ maingĩ. Mashabiki ma mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo, tafadhali, etha ndũ subscribe katika account yake. Yeah. Tũthi vau, nĩenda ũmũnthĩ avikie 50K subscribers. By the way, bonyeza, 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 bonyeza pale hivi subscribe kama huja subscribe. Nzenga mũno, nzenga mũno, ndiona andũ ala mawatchiĩte content yakwa, 80% nĩ non-subscribers. 20% nĩmo masubscribĩte. Yu ngĩkũlya, 80% ĩno no ĩkĩlanĩlya mwondo ũngĩ. Ũmũnthĩ meũkĩlanĩlya. Amen. By the time tũmine show ĩ, by the time tũmine show ĩno, monthe, yani metha masubscribĩte. Malike vau ĩndĩ. Na imatũma M-Pesa, by the way. Na nĩ kaindo ku katune, nĩ matũma. Imatũma, nwenda ũmanenga namba ya simu? Matũme nĩ sembe, nĩkwate mauta monthe mbio ĩngĩ ũshako. Ngang'ithia mboka ya wĩo. Woka tũkuĩte nyũnyi. So tafadhali mashabiki maitũ, nĩenda mũconfirm vaya katika comment section mũtũtavye mwende no twĩloela kuma va, yes, nĩkenda wĩse kwĩthĩa ka package kaku ka nyũnyi nĩkakũvikĩa. All right, barabara bado va ĩndĩ TikTok, andũ makwa ala mamanifollowete TikTok, nĩna family nene va TikTok, guys. Kindly, no mwene simu ĩvasa, ndisomũsoma vu, lakini nĩ mwene kabisa. God bless you, endelea kutap tap pale, alafu ĩndĩ nĩngwĩsa ũsoma comments isu vaa ĩ mwisho mwisho wangĩtũma ngethi. So kindly comment ũtwĩloelete wĩva. Tuambie uko wapi, uko mahali wapi, ukiendelea kubonyeza pale, alafu itakuwa nzuri sana. Enda pale YouTube, follow Ekai Tũneene, subscribe pamoja, ukiendelea kusubscribe kwa Kenny Bizo Mukampo International, itakuwa nzuri zaidi. Oh yes. So mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Ken Bizo Mukamba Internationali. Twenda ambe ũtũtavya we mwianĩle, wĩsĩ Ken Bizo kĩkamba kyake kĩtha kĩkamba original. Ona kau no kũtwĩa au asaitwe vandũ vetawa Mbũi Nzaũ. Niwe wa mbee wasyo. Niwe wa mbee wasyo. Kĩkamba kyake kĩkamba kya G, G O, G, G O? GMO. GMO. Akangũtavya. Kĩkamba kya mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo nĩ kĩkamba. Nĩwĩsĩ nĩneena ũu nĩkĩ? Nĩneena ũu nĩkenda nĩthengee kyaku. Ndũkese ona kyakwa kĩ kĩliku mũno. Yu tũkũlika yu kĩkamba. Yu tũneene kĩkamba kĩthei. Eka ngwĩte mũe ona ndikwĩta roba. Yu tũneene kĩkamba kĩthei, mũthesyo, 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 kĩla kĩendete mpaka vaya mwiso. Ti sawa sawa. Ken Bizo, iwĩsĩ ũsu we thayũ. Na mũndũ ena ũsũe, by the way, vocabularies ndaiwaa nĩsyo. We nĩ mũndũ ũkwĩtwa, ĩvinda ĩngĩ tũnethĩwe twĩneenania na mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kasolo, ĩvinda ĩla ũnethaa na ũsũe Mukwenze, rest in peace. RIP. Ngewa, nini, syĩtawa ata? Mateto. Eka nĩmete mateto. Yani mateto manene, manene. As in vocabularies. Yeah. Vocabularies ila Kasolo ũnayasyo. Anyway, mashabiki maitũ, twĩna mũndũ kwĩtwa Ken Bizo. Tafadhali katika comment section, mwĩthe mũitavya mwende no tu watch kuma va. Now, Ken Bizo. Yeah. Mwianĩle. Waili ata? Mwianĩle wakwa. Waku. Yu Ken Bizo nye nasyaĩwe vaa Kĩbwese. Nanĩo Kĩbwese. Nalika sukulu vau Kalakalia Primary School. Nasoma nginya class 8 namina. Uta change school? Ĩĩ, yu primary. Primary naĩ mũseo vyũ. Form 1 neetwa sukulu wetawa Kaloleni Boys. Wĩ vau Kibwezi. Nakũna form 1 ndena thĩna. Form 2 nĩo mũseo. Yu kĩlĩngĩsĩ kyambĩa form 3. Form 3 vethwa na issues sya pana paye, nanengwa kĩndũ kyetwa expel. Eka kwasya kwetha na issues. Asya ne, na sneak school. Na choma. Ndyavĩvya school, ndyaĩ na mũvĩvĩlyo wa school, mbĩvya school ata no nĩvĩvya. Yu kĩla kyeekĩkie, nyie yu kwĩanwa kũla, ũndũ nĩeetwe. Nyie neetwe ya mũsyĩ waĩ wa kalũvũ. Kũta kalũvũ, kũta ĩla mĩio ĩngĩ. Nũelewa? Mĩio ĩva? Ĩla weya mwana, enda ũkĩlye via ĩya no ĩtio mbesa vau. So, nyie ninyie nauaa kalũvũ, kuma nĩ class 3. Kalũvũ, it was the only way ya ku earn. Hiyo ndo tulikuwa tuna nayo, hiyo ndo ilikuwa inatulisha. So, through kũta kalũvũ kũu, inyakwa nake atesa, atwaa syavati Chulu. Then wĩsĩ kĩĩma kĩtawa Chulu. Chulu National Park. Chulu, yeah. Na huko. Na kwĩthĩakwa nĩkw'o wethaa yasa mavisa. So, methwaa Syengonĩ kũndũ. So, yaĩ bidi yu per week. Nĩmwaĩlĩte ũthi Syengonĩ mala meana ũndũ mũna. Nake mathe yu no atwaa syavati daily. Each and every 4 a.m. Mamu ayũkĩlaa atwae syavati na kũu Chulu. Nakwa nokĩlaa nĩkoloke mũio. Kowe first born? Ĩĩ, nyie ninyie first born. Ma first born, hoye! Tafadhali, ethĩwa wĩ first born ta mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo kana Robert, tafadhali katika comment section. Ũmũnthĩ ni sisi tunaongea. So, nyie na, yu ngĩkoloka kau, kala nĩkolokete keyo aku nĩko nĩtee nauma school. Kamũio, kalũvũ yu. Yu kaa nĩkoloka kala ngũka kwĩka ata? Kũchanga mũkako. Ũndũ ya wĩvo wĩsĩ kuga kalũvũ. Vizuri sana, each and every step. Kuma mwatinene, kuma kũũtila vala ikĩatinene. Nginya kũka kunya ngi, nginya kwanĩka, nginya yosee. By the way, nĩw'a ĩtha ĩmbwa process. Ni process. Ni process. Kalũvũ. Na kalũvũ, ve kalũvũ ka iwa, ve kalũvũ ka nginda, Ve kalũvũ ka sukalĩ mũthei, na ve kalũvũ ka mananasi. Kalũvũ ka mananasi? Ĩĩ. Yu tũlũvũ tu twonthe nĩ tũlũvũ. Tofauti kyaũ? Ĩĩ. Tofauti ti mwĩw'ĩle, yu ti classic. Ti ũndũ wonaa ethĩa kwĩ beer, ve Tusker, ve Pilsner. Yu kalũvũ nako keo standards. Ĩĩ, kwanza kanginda nĩkethaa, kanginda iko kethaa, nĩ gold. Iko kethaa William, ĩĩ, William whatever. So kwanza yu twatwa, ai, twatwa, nginda kwetethwa, ve ĩũlũ kwĩ, ĩtawa tendi. Ngileni vijiji, ĩla ĩlũkĩ nĩw'aa ĩtesawa ngili mbao. Ĩĩ, tafadhali, yu, wekĩa. Walevi. Walevi wanaweza jua. Niko na marafiki wengi sana walevi. Sasa, so, mimi, yu, nakũna shughuli ĩsu. Nethĩa ndyamina nye ndyathi sukulu. Na ndwĩsa ua syĩndũ ũteũsama. So, yu na kuma class 3. Yu nye naĩ mũlevi kuma class 3. Ũngwati. Yani, ngoja. Mũlevi. Mũlevi mũndũ ũnyusaa ũkĩ. Wotina, wokuna. Njoma ngumbuka kasũkũ twatesaa njoma ĩno ya Kimbo. Njoma, actually, kwĩ o mauta metawa njoma. Yaĩ ĩtatesa silingi 10. Twatesa silingi 10. So, ĩa wĩo yu numa sukulu nokota yu. Nũndũ twendaa ũvitha, nũndũ chief bado mokaa ũtũtokosa. Metũsembany'a ku wapi? So, yu, nata, na, yu noke ya wĩo, ũkĩsethĩa peo makai, makwĩka ata? Kwenda ũmbũmbĩa. Yu nye no meie kuku. Standard 3. Navũanaa namo vibaya sana. Nge make sure nĩnatua kĩatũ kana sati. Nũelewa? So yu, I think, yu kũũma ku kwakwa, nikiendelea tu. Primary nũndũ kũtaingwa suspension. No, yu primary nye naokokea nakũna primary vizuri na. Na alimũ imesi nũtesa. Obvious, na ninge kana kwa, kwa, namwe my customer. Kwa mũvea ninge yi kwa Mister Mwangangi kwanza i customer. Ũsu nĩwe wandeteaa kwanza mũno sana sukulu. Na yu, customer wakwa. Na yu wauma sukulu na ũthi ũmatea yu. Alafu mũkoma na mwalimu the following day, nake wĩona ũnamũtee. Kũvea na maningi na nĩwĩsĩ vu nĩvo tũya. Na twĩnesa ũthi ũvoya lĩu kwake. Na syana sia ũthekea. Okay, mayũtheka ti sawa. Mayũtheka, but at the end of the day, matheka. Nye ninyo ũsu ĩnoka, at least, nĩmbũnie. Mũthenya ũsu ndinakua nzaya, na noka nguĩte o isyo. Sio, tena ti ndei no mbulanie. So, from there, so, ona mwatheka nye, and I was don't care. You that you, family ila syatesa kalũvũ, yani, it was, aungebishana na watoto. Like, hakuna kitu tu hatujaona, unapata? Tumeona maybe mama akichapwa na walevi bado, unapata? Yeah. Tumeona hao walevi bado wakileta mavurugu, one, two, wanakuchapa still, like, twetome. So, ungepata tu mi, ukiniletea manoma tu, namalizana tu na wewe one touch. Hapo tu kwa hapo. Mahasira zangu, I think, zilianzanga na huko. But I thank God, nilikuja nikajua God, sasa sahi ati sifanyangi ma one two. Mũsyaĩtwe family. So, family, mũsyaĩtwe syana syana. Oh, yu twĩ ana. Okay. Ndiĩsĩ kana mam nũminie, but twĩ ana oyu. Winnie Mwongeli, e second bizo, we are comedy. We are comedy kiplana. Nahum Ndunge, easya, nĩmũkwatĩtye nesa nĩ Cliffy. Nũkw'o wĩna mashabiki ma Cliffy, Cliffy, yeah. Cliffy, asanteni sana. Aya, vena Jamie actress, easya, "Keep going." Jamie actress, easya, "Mbesa Mavuti was a banger." Banger? Bang. Bang. Banga. Bang. Tafadhali, tafadhali, tuandikia Kikamba bau Kisungu. Aye, mbanga, wasia we mbanga, aye. E mbanga ya mlipuko. Cooking ideas. Cooking ideas, Triza, easya, tuned in from Westlands. And Westlands, tyo ku Westlands, Westlands ni kuya, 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 kwikala. Kuya, kwikala. Kula kwĩ andũ tene. Tafadhali, tafadhali, tutumie o kĩndũ. Nĩ maneighbor menyu we. Wĩtũmĩwa kĩndũ, asia nĩtũmĩwe kĩndũ, tiwe. Tutumie o kĩndũ mũndũ kwĩtwa Cooking Ideas Triza, tafadhali tutumie o kaindo. Kenda wĩse kwĩthĩa no twakwata, twĩnywa tũw'o. Tũw'o. Tutena kĩndũ. Tũkwate o kĩw'ũ kangĩ, tiwa. Eri mashabiki maitũ ũmũnthĩ nĩ na mũndũ kwĩtwa Ken Bizo Mũkamba International. No tuendee na ũneenania. No tuendee na ũneena vano, by the way. So, tafadhali, mũthi vaya katika YouTube channel ya mũndũ kwĩtwa Ken Bizo. Tafadhali tu subscribe, na nĩnamũtavisye namwĩa the only way tũtonya ũsupport Akamba maitũ. Yani no kusubscribe katika accounts yo. Na kusubscribe ni free. Ve kĩndũ ũtilawa, ndũtilawa silingi ona ĩmwe. Ve kĩndũ ũkaĩvĩa, ni free. Free. Mbaitũ, imagine, ni free. Na yu Akamba twingĩvĩte. Imagine Akamba twingĩvĩte ũu, kĩla mũndũ akasya nũkũsubscribe account-inĩ yaku. Twĩ aingĩ. Tayari tũimina vano wĩtha na 3 million subscribers. Twĩ more than 3 million. Twĩ more than 3 million. Twĩ more, twĩ aingĩ. Twĩ aingĩ, tiw'o? Weke hesabu ya andũ ala yu mena simũ isi na internet. Twĩ aingĩ sana. Nũndũ actually even kuna watu wako under 15, wako na under 18 smartphones, eh? Smartphones. Still. Na kwanza nĩsĩte ĩva fan base ĩngĩ nthũku sana ya level ĩsu ya kuma 15 years to 25. We, na syana, ona syana nĩ ta ikwetio syawa syĩsĩ Ken Bizo. Iwe si iyo na post yĩ visa yaku na yu nasaniwa mũno. Hey, wethia. Felix Mutuku yasya nĩ Kitengela. Iva Praise. Sana Felix. By the way, Iva Praise nĩ shabiki wa Ekai Tũnene. Okay. Na pia nĩ shabiki waku. Ah, nice. E vandũ vetawa Saudi Arabia. Ah, tafadhali, okay, Iva Praise, nakwĩie, mwĩe andũ asu matangĩwe. Na Ngai amũtethye. Yu vau wendaa grace ya Ngai. Eva Praise, tũvoya mũno na neema ya Ngai ĩkwĩkalĩle, Ngai endee na kũlinda tu. Lakini Eva Praise kũla watwĩkie champion kũla Thamdosi. Nũtũmaa M-Pesa. No mũnenga namba yakwa, ngwatethya utayo mtamboni zao. Aya, mũndũ kwĩtwa Lydia Munuve, Lydia Munuve easya ako tuned in from Kitui Nzene. Yep. Wĩsĩ, kwitũ ve kĩndũ ta nthĩnĩ. Nyene nĩsĩ kwenyu yu, so. Kwitũ. Kwenyu nĩ kũla mwana aĩkĩwa wauma naku wĩna chotilile kwacha. Wĩvika stage nĩ chũmie mwana. Ona nyeko ngwĩtia nthoni kuma kwenyu. Syĩthwa itwĩkie mũkarango. Pauline Kamulu easya kuma mũsyĩ wa Japan. Mwĩ sawa vyũ. Aetwa ata? Aitwa Lydia. No, not Lydia, Pauline. Pauline Kamulu, Japan. Japan. Oh, pe best yakwa wĩtawa Onesia nendie Japan. Nĩsĩ nĩwe wa Alafu guess what? Guess ũla wendee no twĩloela no. No. Wavinya wa Mũthiani. Asante. Asante, watu kutoka mbali. Respect Ken Bizo. Energy and efforts are on another level. Madam ũsu nampenda sana. Wĩsĩ Wavinya. Hiyo ni support sana. Wavinya, iwe setha boss yakwa. Nĩ boss yaku? Boss yakwa, tafadhali, M-Pesa yakwa nimesomika. Ah, ni mtu wangu sana. Wavinya goteka sana mazee. Huyo ni champion. Ameona Ken Bizo akianza. Anakuwa champe. Itũmũnenga, ka tũmũnominate. Kana nyane kĩtũmwinĩa. Ka tũmũnominate. Ĩndĩ Wavinya no kwĩtya kĩvĩla. Aye. Ũkambĩtya nĩ kwenda. Kalenga ndanendasya, lakini anamũkie mũthenya ũmwe twĩthĩa twamũnenga. Atwĩkie honorable. Nĩona twaĩ nĩ mũyo witũ. Nani? Na nĩwĩsĩ mambĩĩa ũthengea mbesa, nĩtwĩ twambĩĩa ũthengea. Wakinũka stairs wĩkinĩte, ũngĩ ekinya vetha twambĩĩa ũsonga mbesa nĩ vyũ. Iwĩsĩ, tafadhali Mheshimiwa Kalenga, tũlilikane. Tũlilikane o naitũ. Ekai tũneene, ekai tũneene, ũũ waw'o. Tũlilikane twona nthaa. Nthaa kainza. Kũe kwitũ twĩtaa nzaa. Nĩ kũla mwĩsaa lelũ taalĩ. Mwa mũndũ nĩ kwĩw'a ta kũneena na Asomali. Aiwa mwangulai mwana weta ĩkomea, ũkomea, taalĩ ũkomea. Wĩsĩ nĩ mwana ũsu ĩndĩ yake no vangatha. Eri mashabiki maitũ. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Ken Bizo in the building, Mũkamba Internationally. International, yeah. Na nĩmũtavisye namwĩa ũmũnthĩ nũla mũthenya twĩthĩte tũwetele mũno. Ken Bizo e vano. Aendee na ũsũngĩa mũkũlyo. Nũkũsũngĩa mũkũlyo, ve ĩkũlyo ĩmwe, by the way, special nĩneiwe. Make sure mũndũ kwĩtwa Ken Bizo nĩwasũngĩe kũlyo ĩsu. Anyway, mashabiki maitũ, etha nĩ mũkwenda ũkũlya mũndũ kwĩtwa Ken Bizo mũkũlyo, tafadhali vaya katika comment section. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwasũngĩa onesa. Tũkũlyo yu. Tũkũlyo yu. Twambĩte no kewa wakwa. Twambĩte no kewa ĩndĩ. Yue. BK. Yue. Iwa mateya. Na mateya nye. Wĩ standard 3 nũnywa kalũvũ. Ĩĩ. Wĩsĩ ũndũ kasamaa. Ĩĩ. Na akakũna nginya yu class 8. You, that was the only Tako kakusumbua we Ken Bizo. You maybe wasivangilwa avĩvaw'a cholo. Nĩwĩsĩ twatwewa syũki mũno, ndiĩsĩ makaya mavĩvasya kĩtheka nĩkĩ. But ndiĩsaa syu, kyakwa nĩvaa nĩ psyched tu kutoka kitambo, na kwanga tu mtu psyched up. And that's why ũkwasya, andũ aingĩ masya Ken Bizo ndaeetwe Ũkamba. Ken Bizo. Ndaeetwe Ilovi, ndaeetwe Ũkamba, eetwe Ilovi. Aeetwe kũu Ilovi. Kĩla kĩvo ngatavya andũ nĩnokie Ilovi 20, namina form 4. 20 chao. Auma nayo. Yu. Tafadhali, andũ ala masomaa na mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo, tafadhali, katika comment section. Wĩsoma kwata mwana. Maingĩ. Maingĩ sana. Nzomete sukulu mbingĩ. Lakini ndikwasya ala mekalie nzĩ na nani, ala mwekalie the same exam room. Mathi vaya katika comment section, mũtũtavye mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo. Inye ndiamina class 8. Sasa, nathi Kaloleni. Nasoma form 1, form 2, form 3 vizuri, lakini nilikuwa tunaenda tu saa sita narudi, naenda narudi. Lakini sasa wakunitwa ta syana. Ingi tuke sietalika. Expel, sieta syai mũonza. Neta syai mũonza. Inyakwa nakĩte mwĩw'ĩa teyu. Nũndũ no woka sukulu. Ĩthe yakwa nĩwĩsĩe kĩthekanĩ all time. Dada, by the way, kukuja home ilikuwa tricky. Alikuwa mtu wa kichaka. By the way, I respect that guy. So, twĩ nini, navika form 3 nakimwa, nakũnwa expel. Yu expel nakũnaa kaviasala. Nũndũ nyie ndyanengawa pocket. Na yu tũpesa tũla nĩkolanĩtye tũkũmi, tũkũmi, tũkũmi. Nĩtwathela. Na makai maĩsaa nyao, maĩsaa, ĩtawa ata? Canteen matesawa. Canteen. Mũkate. Mbovulo fulani. Ĩte isilange. Nĩngwenda kũya, nĩngwenda kũya kakwota. Nĩngwenda kũya kakwota, lakini hakuna. So, I had to tafuta nĩ aje ũndũ ndonya kũna paana vaĩ. You know, kaka katimu kako katururu, nanengae makai. Na yu namanthaa ĩkosa nĩnengwe nĩ kenda nĩnengwe pano. Nĩthi kũya ngenze theima. Theima yu nĩyo ĩkwĩtha ĩ base yakwa yonengea makai simu. Oh. So, meko, hao nini? Uma charge. Ah, ngĩmanenge simu. Kaithamana. Ah, nja machajia. Kwa kuna simu hata. Mana. Mimi yusi wa mwani wona ethĩwe mwalimu wetu wa Mister Moya. Kelly nina client. Wina ngoja. Pull up, pull up, pull up. Nina client. Ni form 3. Ai. So, nambwegwa client yake tonenga ni simu vandu vonenga. Vonenga mwene biashara. Anengane kasimu kakwa. Nose wavu mwana, nakũnwa. Na saizi, nose yu neesiwa. Nĩakwetwa ĩkosa, nĩ punishment. Yo naendie, ve deputy wa ivu, wetawa Mister Mwatu. Ĩ andũ akwa principal, ũũ naĩ principal wa Starehe, kwanza, nĩwe naĩtetwe Starehe juzi juzi. Mano. Ĩndĩ newa, ĩndĩ yu enda ii, no ũkoke wake, no after 2 weeks. Nathi nooka, newa ĩngĩ enda ii, ũkoke 2 weeks. Nathi nooka, newa ĩndĩ enda ii, nakola. Na mũsyai ndanoa? Si, yu siakĩtie okola. Nyina kĩte ya mamwe nakola nyu. Namboka, nambosemba yu kũũ kwa auntie yakwa fulani, Ilovi. Pamũvĩrwa. Nathoosya marashi, kamwaka kamwe aineew'a mamu, namwĩa nĩw'a aki ndienda ũsyoka sukulu. Ambĩa ndiĩsa kũtũnga sukulu nye. Enda ũmanthe sukulu wamĩkwatĩthya mbete. Sasa nambĩĩa ũkũna kĩlata yu nĩmanthĩte. Ũmanthe sukulu? Au kana kĩmanthĩa sukulu ata? Ndiye manthĩie, ndiakĩtie bidi nĩmanthĩe yu. Nũndũ ve option. Ĩĩ, no kĩla nathi va, nakwatĩthya ĩkungu. Ĩkungu tathi, ĩkungu nakũnwa ĩngĩ bado, nakalile 2 weeks, I guess. Nakũnwa expel. Nathi after 2 weeks? Nathi sukulu ũngĩ ndĩsĩ wĩ Vuvu, Vuvu wĩtawa Cheni. Nakũnwa expel. Cheni ona ndĩsĩ kana namina wiki. Wekĩte ata? Like tu, weka ata? I don't know, but later on, yu nesie pe pastor wake asiambia, ulikuwa unasumbuliwa na talent, manini. Well, yu, nĩwĩsĩ yu, nakũniwe syĩndũ isu, nesotw'ĩka yu wakwe, nesaiwa nĩkĩte kuoa. Nĩkĩte kuoa na ndo that nini nini nafaa kwenda kwa mganga, nifanyiwe moja mbili. Pastor ũsu? Oh, ti pastor. Ĩvinda yu ithyĩ twĩsĩ pastor, ĩndĩ ina syĩtwa ya Ngai twendaa o kanisanĩ kũya ngelemende sikukũnĩ. Mwa. Yu ũshako yu kwitũ yu. Like, hakukuwa na story ati na aje. Hizi tulikuwa ni hizo Wakamba na Ukamba and all that, you know? So, natwawa kuku natemwa syĩndũ kwa, weza ila sitwa hizo manini. Nesiewa. Mwana. Nĩwĩsĩ ũtesĩ syĩndũ mwana we, yeah, nĩkwekanywa syĩndũ mbingĩ. But I, nashukuru Mungu. Neka ndũ nasyoka wapi, wapi, natwawa sukulu ũngĩ bado nikamess. Nũkwatya? Like nilikuwa tu, sikuwa nataka nione ni kama unanidharau. Another way anata. Because of ile nature vile nimelelewa. So, onetha wewe mwalimu, then imekaa ni kama unanionyesha one two, ni kama hapana. Tunakosana. Mostly ilikuwa ni kupiga walimu. Na nilikuwa kadogo. Nimekuwa, nimerefuka juzi. Nilikuwa kadogo. Yu nailite kuona u, mbona we wambo sana? Ndioso nailite kuumule jona. From nowhere. Like, ni nini, unanidharau kwa nini? Ama unaona nikiwa, sikuwa napenda hiyo vibe. So, nyina akimwa, oh, nauma kuona, yu ne, ona, ela nesio thiĩ ũmantha ĩngĩ yu sukulu ũngĩ yu. Nakĩtiosa mũndũ wa bodaboda twathi ũmantha sukulu ĩngĩ yĩtawa Goshen. Kasukulu nĩndĩ kaĩ na form 4 ya mbee. Nathi natulĩsa vau. Natulĩsa ndyalika form 4. Kasike ũnaendie mambĩa menda ũndũnga form 2. Ebu namba kũkũlya. Wathi sukulu kwĩmanzĩa ĩ? Wambĩĩsya va? Wasasya ata? Ndiosaa mũndũ ata? Oh, ehe. Ndiosaa mũndũ area, ndio asyai maitũ me kũasa, but me kũkalĩ. Yu nakwata valũa, ngĩtwaĩa mama. Ngĩmwĩa, "Ĩĩ, nĩngwatie sukulu no." Yu aiso endwa. So sukulu ĩsu waendie na jamaa wa bodaboda? Ĩsu ya mwisho, yu mwaendie kũũngama nake? Yanendia mũna wa bodaboda. Twathi twaelesya wantu wetwa Mũlatia. No ũlilikane mũna ũsu? Ũtinie, ũtinie. Nĩ mũtinie nyau? Mũtinie. Ĩndĩ mũna wakwa, nĩ mũna wakwa Mũlatia, etwa Mũlatia. Na sana sana wambezanga. Wambezanga sana. So, twokelya ta, twavika vuvu, etwa Goshen. Twethĩa mwalimũ nini twaelesya, nasi inyakwa eva Kisumu, yakwa nake noendi. We. Nokelya ta mati, newa ĩ nini nĩnanengwa valũa. Hu, twokelya natwaĩa mathe. Twoka twakalĩ, ninyia nĩna box yo yakwa, mavuku ti maandĩke. Noka nalika, twakũna yu, twamina yu kũregister. Mũtiani ou, ndĩsĩ ita isu umeilisi nako. Yu twaĩ na event, nũndũ yu the director we school ĩsu ali notice niko na talent. Na akaanza kuni nurture. So, I remember tulikuwa na talent show shule, then akasema mwenye anashinda anaenda kumwekea, yeye mwenyewe pia alikuwa mwimbaji. Anaenda kuweka verse kwa song fulani yake. So, si mi nikashinda. After kushinda, si tukaenda Mombasa na yeye, studio ilikuwa Jungle Masters, tukarecord, nilirecord, producer akauliza, "Huyu amekuwa akirecord wapi?" Akaambiwa ni first time yake kukuja studio. Sema, "Huyu jamaa ako fiti." Actually, walini encourage sana. Na akina Dogo Richi, kuna jamaa anaitwa Yeah, Dogo Richi, best yangu sana. Akina Joske, yao sasa ukauliza sasa Kenny Beats. Wanakuambia sasa from ground. Nikapiga, after, tukarudi. Song ilikuwa Kuna Raha. Ikahit zile mashule ziko around. Sasa sijui ilikuwa ni nini, sijui ni kiburi ama ilikuwa ni nini, mashit zenye haziko. Ikasemekana kuna show inakuja na kuna mashule zinakuja shule. So nilikuwa na group yangu ya maboys. Tukaenda tukapaka nywele chemical. Na tukavalia zile makaratasi za black, zile ndo iive haraka. Na itwathi twekala nthĩ vandũ, ungu wa kĩmũtĩ kĩtawa kĩtulue. Have nice fruit, Wakamba wengi hawajui kama watu wa huku tao. Kĩtulue nĩ kĩsa mũno. Kĩ sawa. So, tukiwa hapo, teacher akakam, akasema, "Form four, yani mmevuta bangi mpaka mnavalia makaratasi kama kofia." Kujeni hapa, di, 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 wapi? Tukaambiwa tutoe. Alafu unajua, huwezi taka kuharibu pesa ya chemical na nywele haijaiva. Tukakataa kutoa. Tulikuwa maboys watano. So, hao wengine walikuwa mabigi. Mi ndo nilikuwa mdogo class yetu. Sa, hao tukakuja, mwalimu akakuja akaniwai kofi hapa. Wa! Akatuambia, "Twende ofisini." Tukatoka. Si mi ndo nimeongoza. Ako nyuma, huko nyuma. Akapita hao maboys wote tena, akakuja akaniekelea ingine. Ra! Nikarudi nyuma sasa, wao wakaongoza. Si ako mbele? Tukaenda tunaenda tukifuatana. Akatoka tena huko nyuma, akakuja akaniekelea tena. Nikasema, "Imeisha. Unanidharau sana." Ile kudharauliwa ya huyo mwalimu sasa tukachukuliana. Tuosanĩie vau. Tati na, tati na, na. Mwokita na mwalimu? Na mũtina basi, na. Na kĩla, ingĩ kĩla nakwatwa, ingĩ natwa ofisi nethĩa makwete chao. Mi nini, ĩtwara. Ndata myonzyo yu. Alimũ onthe. We, Azizi, ũnethĩa iva, kati, ndĩlĩsya nĩ eva. Ona ngilasi vu. Noosa ngilasi, neeka ũvu, onthe mathũkĩa nakĩla. Ũu nĩw'o naendie, nakĩtie ĩsatĩw'a. Expel letter. Yu, nakwa yu namanya nũndũ mũsyĩ maisye. Nĩregistrĩte mũtiani. Ĩĩ, nĩna register. So, yu neeka masavu ũndũ yu mũsyĩ maĩtye nĩ mwowe. Nathi yu makĩtaa mwana no iwe pyũ. Nakwa ndia believe in that thing. So, nasya ndithi mũsyĩ. Saizi nakĩla nde sati na nde na nini, nde na siatũ. Ndwĩ na iatũ. Nakĩla, nakũnĩa ũla director yu na katururu kakwa fulani. Nakũna na private number. Namwĩa, "Nimefanya hivi na hivi na hivi hivi, na mimi nimeenda." Nũndũ mwalimu ũsu nĩwandeteaa mũno, like, alikuwa anaona potential, alafu alikuwa anaona, alikuwa anajaribu kunieka laini vizuri. Alikuwa ananielewa. Ageta. But you know, namwĩa, "Mimi nimeenda." Noosa nathi nathoesya kasukulu kaivu next. Nĩmeaa no pole. Namathoesya mathangũ moo. Vũngũ. Nakwata 6,000 nye nathi Mombasa. Tafadhali, mashabiki maitũ, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo. Ken Bizo Mũkamba Internationally. International, yeah. Na Mũkamba Internationally va aende no tũkũnĩa story wake wa mwĩanĩle yani na no mũkuo ndo anasya vituko. Anyway, lakini Ngai nĩ mũseo, mũndũ kwĩtwa Ken Bizo aendee nesa, imwe nĩ mwatwĩkie mzee. Na aendee nesa iwe. Yu nĩenda ũkwete nginya yu vala yu nookie nageuka yu nasya yu ndienda ũtwĩka mwini wa nini? Mbakwetela. So, mashabiki maitũ, mũthi vaya katika social media, wĩthĩe nĩtwendee kũatĩĩa mũndũ kwĩtwa Ken Bizo. Mwathi katika YouTube channel, Ken Bizo. Yep. Nĩmũkwĩthĩa vau amwinĩte mbathi mbingĩ piũ. Yeah. Kana nĩmwĩie ve wathi wĩtawa Loving You. Loving You. Ve na wathi ũkwĩtwa Masati. Masati. Wathi wĩthĩĩtwe, by the way, ũi perform nesa mũno. Yeah. Ena wathi ũkwĩtwa Ngai Wakwa mekĩte, mena mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo. Mheshimiwa, ena wathi ũngĩ wĩkwĩtwa Teketeza, yani Vĩvya. Na ve wathi ũngĩ ũkwĩtwa Mbesa Mavuti. Mbesa Mavuti. So wathi ũu, isu nĩ mbathi imwe ila ũkwĩthĩa mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo akwinĩte. Yeah. Tafadhali twĩthukĩĩsye mbathi isu. Na tũi comment. Yani tũ comment piũ. Yeah. Tũ support Ũkamba kana talent ya Ũkamba. Tafadhali mashabiki maitũ, wenda kũneenania naitũ, Kai Tũneene, no ũtũkũnĩe namba, ve namba itũ katika screen, 0729 521275. Namba ĩsu ĩtha ĩlika vano, na nĩtũkwĩtha tũineenania. Namwe, etha wĩna kabiashara, maybe nũkwenda twĩke ĩla ĩtawa partnership naku, wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Tafadhali, no ũtũneenie vau, no ũtũtũmĩe ũla wĩtawa ũtũmani mũkuvĩ, no ũtũtũmĩe message katika WhatsApp, kana no ũtũkũnĩe, lakini ũtũkũnĩe after twauma show, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtũũneenania nesa. Tafadhali, mashabiki maitũ, twĩthĩane kũya katika mitandao. Nyie nĩtawa Robert Mue, wathi Facebook Robert Mue, tafadhali, mwĩthe mũni follow vau, ĩkenda wĩse kwĩthĩa vau tũkũnĩte maũndũ nesa. Wathi katika TikTok, wĩmbĩthĩa vau nĩtawa Robert_Mue. Katika Twitter pia, mashabiki ma Instagram, tafadhali, tupatane huko. Na ĩkenda wĩse kwĩthĩa maũndũ tũkũnĩte o nesa. Sam, nakwa ĩndĩ ũvande ũsu Robert wamũtavya nthĩnĩ wa social media. Kwa Kĩkamba social media nyao? Social media? Tafadhali mashabiki maitũ, tafadhali tũtavyei vaya social media ĩtawa ata Kĩkamba. Nĩmũtavisye Ken Bizo. Well, on my social media, wathi vaya TikTok, Facebook, Twitter, na Twitter nye ndi mũ verify, so ndikwĩtha ngĩva 2500. So, nĩwĩwie kau, we wĩ mũ verify we. Nye, nye. Wĩalĩte ĩtho ĩva 2500 nini, kwa month. Mũndũ ũsu wa Twitter namwĩe twĩzoeana kũi Kenya. No twĩvingũĩe Twitter itũ. By the way, Kenyans no twĩvingũĩe Twitter itũ, so ndeũtũtisha. Aye, twĩvingũĩe kaindo kaitũ tũtonya ũneenany'a ketwa Ekai Tũneene. Walika wa subscribe kwa Ekai Tũneene. So, on social media, all social media, angalia Kenny Bizzoh. Kenny Bizzoh ni KENNYBIZZOH, ama you just search Kenny Bizzoh Mukamba International. On my website, angalia www.kennybizzoh.com. Utapata kila shughuli pale na tutakuwa tumezidi, tutakuwa tumepiganisha shughuli kwa pamoja. Asante sana, Robert. Katwendee no sisya mashabiki maitũ, ala maendee no nenania naitũ. Nĩ mũndũ ũkwĩtwa Nzomo Mwene. Nzomo Mwene nĩnakwona, easya ngethesya mũno Ken Bizzoh. Jasi Paul, easya niko Kitui, nĩ nthĩnĩ kabisa. Easya Ken Bizzoh umetoka mbali. Mũndũ ũkwĩtwa Diana Alfred, easya tuned in nikiwa hapa Kitui, say hi to Ken Bizzoh. We love him a lot. Asante. Mũndũ ũkwĩtwa Dorcas Dama, easya great. Mesh Musyoka, easya kethya Ken mũno. Naketheka. Nawaona. Naketheka sana. Maendee nesa. Now, Ken Bizzoh. Yeah. After No, no, sekaindo kaka kaka. Ndwose? Ndwose? Iwese Ken Bizzoh, eh? Iwese Ken Bizzoh, eh? Ve shabiki wĩ aisye, eh? Ve shabiki wĩ aisye, wĩna comedy nthĩnĩ waku. Ve shabiki wĩ aisye Ken Bizzoh etha comedy, etha comedian. Nũona? Na tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizzoh, tafadhali, mashabiki maitũ. Tũkũnei o maũndũ nesa, ĩkenda wĩse kwĩthĩa twendete vamwe. Nĩ chano aendi. No. Mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizzoh. Yes. Nĩwauma sukulu, nĩwalũngw'a. Ĩĩ. Na wathi watea, wathi watea. Nakwata fare, namanthaa fare. Wamanthaa fare? Fare wa 6,000? Nakwata 6,000. Wathi kũ? Naĩva 700 kuma vaa Kĩvoezi mpaka Mombasa. Wathi Mombasa kũ? Nathi kwĩela studio, you know, niwe. Okay. Nathi yu kuku. Niko, nonie, like, niko kulinibamba. So the only place yenye nilifikiria, sikutaka stress mathe tena. Naga, juu the last issues zenye zilikuwa mama alikuwa anakuja analia, unapata? Yeah. Na all time natata kwĩvetangana na anything, ngĩyĩthĩlwa thĩnanĩ. So that time nakĩtie kwamũa, kanye nĩkata. Numĩlye, yu nditwaa thĩna mĩsyĩnĩ. Nũndũ tayari mama ameshaambiwa nimerogwa. Na maybe imefika mahali ni kama amesha buy that kitu, unapata. We sawa na ninge nikubalia nĩthi, nĩtwawe na kũũ kũla natwaiwe. So, nakĩta mweka nũkĩlye nĩthi va Mombasa. Natũmĩa ũjanja wakwa, nokĩlye mpaka Mombasa. Navika Mombasa, nathi vau Kĩsaũnĩ. Jungle Masters yaĩ vau, producer aĩ MED. Navika, mambona mona, namea, "Vipi nini nagotea namo, mi najua ubeste na wasee." Nĩkalaa nesa na andũ. So, nakũna one two va. Namea, mangũlya, "Vipi umetembea?" Namea, "Na by the way, siku hizi unaishi wapi nini?" Namea, "Nyali nĩyo yaĩ mũtaa nĩw'aa wĩkalaa Mangai." Namea, "Mi naishi Nyali." Nĩ Nyali ve mũndũ wesĩ vo? Oh. Mũndũ wesĩ. Hakuna. Na mango makwa yu ala me Mombasa. Ndiĩtĩkĩlwa matavya ĩnĩku, nũelewa? Nũndũ nĩkĩte ĩvitha. Ndienda ũthi mũsyĩ, nĩ mũnengiwe expel na chao. So, nye Mangai twatindania first day nakomie kwa jamaa wetwa Lips wa Kate. Second day jamaa ũngĩ wetwa Calvo. One, two, nooka yu studio, yu ĩngĩ, yu na mama ũjanja ũngĩ namea, "Natakanga mwamũkae kwakya tene inywe. Namũkae kwakya tene. Nũkĩte ũthambya vaa studio. So, nenda mũkandiĩa mbungo ya wĩoo mwĩthi. Nye ngoka ũthambya, ngaraũka ngathambya. Nĩkalaa vaa vakuvĩ Nyali." Malika box, mandia, metho mendia mbungo, mavinga studio, mavinga kĩndũ saa 4 sya ũtukũ. Mavinga ũku methi nakwa ngĩũka, ngĩmea, ngĩmauma asi, ngĩmea, "Acha niwapee push, mi kwangu ni hapa karibu." Rrr, ngĩlika. Ũisyoka studio, ngĩsyoka studio nye ngĩkoma, ngĩraũka kwakya mapema, ngĩthambya kuku, nini, mauka maasya, "Kijana, kuna bidii, kweli." Na ũndũ ũtachenjea ngũa, ngũa syĩva? Kase, nĩna ngili siana ata na nĩvie 700. Kongo ena thĩ ovu no kũkĩlanĩlya ĩ. Kuma Jungle Masters nzĩa ĩno yolikana Kĩsaũnĩ. Ũkĩlanĩlya o lelũ. Kongo ya tĩno, Kengeleni tĩno. Ngĩlika vau. Ma short, na Mombasa ni short na vest, baba. Short ni wakwata short ya 30. Vest ya silingi mbao 50, uko fiti. Mombasa si haina ma pressure, na si tunashinda kutembea, unashinda ndani. Mi nilikuwa tu ni hapo studio, natumwa soda, natumwa maji, nini, niko tu hapo. Poa, yeye inanyoka na nyoka. Ilikuwa tu hivyo. Nikapiga hiyo for the remaining times zenye nilikuwa na nini. But now kitu ilinikuja one day, tukielekea sasa kufanya exam. Nikaanza kujifikiria, nikasema, kuna kuanga na story ya God. Si, mi siwezi sema personally najua God and all that, ama kwa familia kama kuna kitu kama ile imekuwa, ni ile tu ya kusikia pale na pale. But naweza taka kumtry. How about nikaangalia, nikamtry kama yuko kabisa, na anifanye tu nirudiane, nirudishe ile nini yangu na wazazi, ile rapport yako ya mtu na mzazi. 'Cause since niepe, sijaisikia natangazwa kwa redio, sijaisikia nikitafutwa. So it means like ni kama walisha give up, like ni kama hawanifikirii tena. So nasya, paingwa mũsyai ũtendaa kona kana kaperformiete nesa. Nasya, ithe kwa kweli kwĩ Ngai, no nende ambĩke o nesa. O nĩthĩtwe ndĩ o school, but anenge o grade ĩtonya ũtuma asyai makwa metha na hope nakwa ĩngĩ. Na if that's truly there is God, nye nitafanya, nitatumia my talent kumtumikia, kupiga shughuli for the community, for him and all that. Nitafanya hivyo. Putting in mind, nye nĩekete mbandinĩ ya ũmau wakwa, ũla nĩ mũkũni wa mbenga. As a vocalist na drummist, nikipiga kwa nini yake. So, mimi nilikuwa napiga mahesabu ya, I'm the next Ken wa Maria. Nye syĩtwa yu nĩsyokie coincidentally, nĩtawa Kennedy Wambua, wa Maria na aketawa Kennedy Wambua. Yu ĩsyĩtwa yũka ũchenjia va. Yu nasya nye ndiĩtwa wa Maria, ngetwa wa Tina, inyakwa. Yu, I'll be the next. So, my mindset ilikuwa kwa secular na benga. But now, hiyo stuff now ikaanza kuchange wakati nilianza kuona wale wasee wanapiga production kule, kina MED vile wanapiga production yao, urban design, unapata? Si lazima ukuwe unajua kupiga guitar and all that. So, that fikra zikaanza kunikujia. Niliona ise yu, either kabisa, if you can just give me this chance, na nihakikishe kabisa kuna God. Akinifanyia tu hii favor, I'll be there for him. Na nitabelieve kabisa there is God. Hivyo nikanini, nikacall mathe, nikamwambia, "Hey, iko hivi, hamjakuwa mkinitafuta, nilikuwa tu nataka kuitisha msamaha kabla niende nikafanye exam yangu." Nikapiga shule, immediately after, mama waliniambia hawana shida na mimi. Nikapiga shule, shule wakasema, "By the way, tumekuwa tukitafuta, tutakupata na namba gani? Kuja prayer day." muombewe pamoja na wanafunzi wale wengine. Mara hiyo hiyo, mimi si nilishuka sasa the following day. Nathea, nĩkĩte in mind, there is something I'm in test, kuna kitu najaribu. Sasa hapo tukafanyiwa maombi, hiyo siku ya maombi nikapata nafasi, nikaimba, kulikuwa na nafasi, nikaimba ile song ya Kuna Raha. Nikatulia, from there sasa, nikakuwa, okay, niko shule lakini natengwa sana na wanafunzi. So, nini, nini, nini. But now, exams tukaanza, tukapiga, watoto wanatoka kama wanasema, "Hizi ni ile, hizi." Saa hiyo mi hata sina idea. Mapepa zenye niko nazo ni zile nilibakisha, ni ile stock nilibakisha. Hizo tu ndo nilikuwa napiga piga nazo. Uzuri nilikuwa napatana na maswali zilikuwa kwa hiyo stock. Napiga. Napata, yeah. Kwa hivyo nini, nini? So, tukamaliza, after exam, nikaepa home. Home kuna kisima nimechimba, nilichimba kitambo na buda. So, nikaanza tu kukua narauka hapo mapema, nanyunyizia manini masukuma wiki hapo, nashinda. Buda hiyo time unajua sasa alikuwa mtaa. Anasema, "Ũyũ no twĩsĩ nĩ kyo kĩũtuma ekala vava. No ĩ mũtilani yu. No ĩ mũtilani yu. Nayo nĩ kũka, twona ũndũ kwĩthwa wĩkĩte." Like, but me deep down najua there is something, kuna kitu na iko on test. Na I'm trying if God yuko na kama anaweza come through for someone. So, sivyo tarehe 3 mwezi wa 3, 2014. Ini zika come through. Ma results na nini. Ni kama ũtũi wonthe akianga, kila mtu aina index yakwa. Messages naona zikiforwardiwa, naona enjoyment. Mi saa hiyo nimeenda town Mbonzao, nilikuwa sijui naendea nini. Nikapatana na mathe. Pap. Kwanza napatana na mathe, ananiona, analia, like, I'm like, "Shit, nimemess up." Na mi ushi get ile vibe ya hutaki kutuma. Hutaki kutuma ujue results zako. Yeah, yeah. Juu uko tu, uko tensed and all that. So, mom, alikuja mazee, that was the very first time mom alinihug. I was like, "Okay. Okay. This is not normal about mom." Nikamuuliza, "Nĩ kyaũ nini?" Ambia, "Hey, we, kwĩ Ngai." First time nasikia mama anasema kwĩ Ngai. I was like, "Okay." Nikamuuliza, "Ni nini?" Akaniambia, "Umejua kenye umepata?" Nikamwambia, "Sijaangalia." Wa? Alinipea hivi kasimu. Kasimu kaandikwa loka semen. Nasisya. Mazee nikaona B. I was like, "No way." Sijaipata grade iko above C plus in my entire life in high school. But the very first time nimepata grade sijaipata a B, ambapo sijaiona vile inakaanga hata kwa mitihani zenye tunafanyanga shule. Na nikikaakaa nikapigiwa simu na redio, ilikuwa inaitwa ATG radio. ATG. Walikuanga na nini na hiyo shule nilikuwa nasoma. Napigwa, naambiwa, "Hey, kijana vipi? Congratulations, nini, nini. You are the leading student in that school." Like, okay, una try kusema, ehe, na unahitajika nini, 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 nini. Nikaambiwa, "Ongea na mwalimu wapi?" Naambiwa niende shule. Manze nimefika, nimeenda shule, nini, we, wanafunzi wanafurahia, wapi, wapi. I think nilikuwa among the top students, hiyo nini. Ilikuwa hiyo inaitwa zonal. Zonal, yeah. Zone, among the top student. Na remember, ni mtu ambaye alitoka shule term 2 after ameregister tu mtihani. So, I was like, "No," nikakumbuka, there was something which I was trying to do. Kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kama kweli, kuna mambo na Mungu, kuna nini na nini. Kutoka pale sasa, mimi hata ukuje uniambie, "Oh, story gani ama nini, story na hakuna Mungu ama story na, oh, nini fanya." Baba, mi nimemuona na macho yangu. Unaget? Kutoka pale, the love ika come through, watu wakanipenda, like, the love yenye ilikuwa ya community ikarudi. Na mimi kutoka pale, nikaanza kuchorea company, nikakuwa tu ni mimi, niko pale. Kuma bubu, sukuma yakwa nenanela navandĩte. Nayo nilikuwa nimebakisha, hiyo time walikuwa wanachukua 63. Mi nilikuwa na 60. Lakini nilikuwa na 60. Natalĩte si 3 points kwa kuchukuliwa kwa hizi nini government. Campus. Ninaambiwa, uncle yangu ambaye mwingine anakuanga lecturer, anasema, "Arudie, nitamlipia school fees." "Nirudie wapi?" Nikasema, "Mum, siendi. Achana nayo. Achana nayo." Mimi nikauza hiyo matomato, nikauza masukuma wiki zangu, nini, nini. Nikamwambia naenda kutafuta shule Nairobi. Hiyo nilikuja Nairobi 2015 ikianza. 2014, 2015 hapo. 2014 ikiisha. Nimeingia Nairobi. Natafuta sasa shule ya kupiga kelele mdomo. Nataka mass communication na nini, journalism. Nikaingia. Nikasoma, nikamaliza 2016. Mimi huyu naendelea hapo nilifanya, after now form 4 nilirudi studio after exams. Nikafanya song ilikuwa inaitwa Hakuna jambo ngumu Bwana Yesu asiloliweza. O binadamu waweza shindwa, lakini Bwana Yesu hawezi shindwa. Ah, hawezi shindwa. Oh, hawezi shindwa. Hiyo ilikuwa ni Luke chapter 1 verse 37. Ilini guide, ilikuwa ni, "For with God nothing will ever be impossible." Na nikaaminia kutoka pale Mungu yupo. Ma issues fulani zilikuwa zikaisha na tukazigonga kwa nguvu zake, na alitry kuonyesha kabisa, "Now you are mine." Now. That's Mukamba International. Kana kũtũnga ĩtina vanini. Yeah. We ũtavisi watu ya ila wokie wa expeliwa. Before ũthi Mombasa, ũimanza fare. Walikie kasukulu ke vandũ na wamatea mathangũ. Na matea wiyoni. Kai neighboring school, ketwa Kisayani Secondary. Na yu woka weka mũtiani. Wavĩta. Na yu mwesa ũkomana na students isu ũnatie watea mathangũ fake. Na yu komete nĩ fake. Reaction ya ile ata. Na ningĩ nĩ fake nũndũ ndwamatea mathangũ. Na mbona no mewae. Mbona ngũravya stokoni no nethi makũlyo maevo. Lakini ningĩ tu wamateete omea ũyu mũtiani. Cho makae ningĩ na nĩmaeleiwe story sio na machapea. Pe kinyozi kĩvu Kisayani ona mpaka ũmũnthĩ kĩvavu kya mũna wĩtwa Wambua. Wambua, big up. Emirates, Wambua no andetheisye. Nũndũ makae ma Kisayani nĩmokaa enzo wa vuvu, ithe tũkaa enzo wa vuvu. No Wambua nĩwezi situation. Ũndũ ĩvwa. Na namũtavisye vaile no. But makae nĩnamatetheisye o revise. Ũmatũmĩa ma papers isu. Nĩnamatetheisye o revise. Ĩ, nũndũ ma revise ya mayona ta mũtiani. Mayona na pia, nũndũ mũtiani katika harakati ya kurevise, nĩmetheie, akili syoo syekala changamkĩte na bado nĩmetheie makũlyo. Nĩmetheie makũlyo maivu. So, nye nakĩtaĩtethyo. Nakĩtoa kwĩtethyo ta. Yes, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Ken Bizo Mukamba Internationally. Yeah. Na tuendee nesa vano, tuendee na ũmanya kĩũnthĩnĩ, by the way, no mwe ũndũ anasya vituko. Oh, God. Anyway. Yeah. So, mashabiki maitũ, onge mũlilikania vanini, tafadhali. No mwithe mwiatia mũndũ kwĩtwa Ken Bizo katika social media accounts yake. Yep. Wathi katika Facebook, wĩmwĩthĩa vau Ken Bizo, tafadhali. Ken Bizo. Wathi katika YouTube channel yake, zote, Ken Bizo, tafadhali. Ken Bizo. Yani tu subscribe. Tu, nĩmũtavisye ku subscribe nĩ free. Twĩenda by the time tũmine show ĩ, mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo ethe avikĩtie 50,000 subscribers. Subscribers, yeah, sure. It is very possible. Very possible. With you, very possible. With you, hii kamera, aki mwina kamera mbingi. Kamera number one with you, with you, with you, na hawa wenye bado tuko live, and nyinyi hapa, I know tunaweza wahi, na kila kitu inaweza kuwa nzuri kabisa, tunaweza fikisha pale. Yes. So, mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo. Yes. Woka Ilovi. Ũmanza school. Ĩvinda yĩu waĩ watangĩiwe? Ĩĩ, navoiwe. Navoiwe, nailĩilwe moko. Wailĩilwe moko ĩvinda ĩla mwokĩte kwĩka mũtiani? After, Oh, after exam. After, now after nimeona what has come through. Yeah, nili go back church. Kuma vau? Kuma vau. Kuma vau no kovingwe kanisa yakwa. Kyavingũie kanisa. Na ngoja. Oyu na, ngoja, ngoja, Ken Bizo. Nyo. Ai, wavingũie kanisa? Ĩĩ. Na yu ĩna ashirika 42, 42, 43,000. Twelekele 40, na nĩyo yu ũkwetye ũkathĩa ĩvike 50,000 subscribers. Yu nĩyo ĩthawa kanisa yakwa, by the way. Mashabiki maitũ, mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo nĩwe twĩ nake katika studios, na iwe nĩ nũnichanganya vano. Virginia Mutisya, twakuona vyũ mwa, tũkuonete vyũ. Yes, yeah. God is there. This boy passed without ready, without ready after being expelled. Yeah, yeah, God is there. Mungu, yani, niliona God. We, iva praise athekete. Iva praise athekete. So, yui, ai. Kaylee, huyu imagine. Na yui, story ĩno yaku funny. Woka Ilovi. Woka Ilovi. Tayari nũrekodite wathi ũmwe? Ĩĩ, na record, ni record, yu ni ile yu pe. O tayari kuna raha, kuna raha. Niache niende, niende. Aku ũla director no wende bado no ngusĩsya mondo, lakini. Na iwe waĩvĩa mbesa sya studio no? Ndiaĩvĩwe nĩ nani? Oh, nĩ director. Nĩ Aya, director. Director no wevĩta wathi ũsu. Wa kelĩ yu. Yu wa kelĩ ũla waĩ officially wakwa wa mbee. Na ũsu yu, ĩndĩ nũkũlwa kana ĩla nasyokie yu nendee na kũnyenyekea. Eka ngũtavye mwa. Yu nendee kũnyenyekea nũkũlwa kana nĩendee na ũta sukuma na na manyanya. Pala nĩvo ngwatĩie mbesa sya ũka Ilovi na kũthi kũjoin Kole. Ndũkese thana one two, baathe. So, nĩna kaindo, nĩna kaindo. Na syatewa nĩngwetye ũtũmĩwa kaindo. Nũngwatya. Nũndũ ndũime my first video. Nĩekie na Prince Cam. Prince Cam nĩ ya nani? Mayĩkia akina Size 8. My first audio, iyo second audio ĩla neekie ya kelĩ, neekie na mũndũ wetwa Busy B. Unaelewa? Yeah. So, ya katatũ neekie na mũndũ wetwa Teddy B. Like, they were, you know, ma superstars. Nilikuwa napiga serious, serious music ile. Yes, nataka kuipiganisha hivi. So, ĩkanisa yakwa ndyavingwa. Na andũ, yu navingwa ũu na wathi ũsu wakwa wa mbee. Yalikilye andũ 600. Kevũye ngũĩ. 600 na kawathi ka mbee. Na atulesa wesa andũ ya. Nũndũ video nayo, ũkamĩloela ĩtawa Hawezi Shindwa. Iko. Clean. Nĩlolie. Saizi mbona ke ngweyeyũka vaa chini kidogo, nĩyeyũkĩte ki. Hi. Kondeina na mũyo, ũciona ile. Hey. Ĩndĩ, Yesũ nĩ Ngai. Naendeea na ũpiga shughuli syakwa, inakwata mbesa isu. Yu story ya Ilovi yu nĩ kenda nĩsotw'ĩke ngũseto. Ii Ilovi nĩ another story. Yani, it's another mess. Yani, no Ngai. Unaelewa? But, to cut the story short, Ngai nĩ mũseo. Na many guys wenye tulikuwa tunakaa na wao, company yangu walichange. Wakaokoka, like, guys wako, ethe ũsu nĩ mwana mũvea. Ũkwasya Yesũ nĩ Ngai. Mwa onakwa nĩnasya Yesũ nĩ Ngai. Ũkĩw'a inya mũngĩ asya, mwa mbosi, netawa mbosi mũsyĩ. Mwa, mayoka maĩ, mwa inya mbosi no nena na mbosi akaneenea na mwana yakwa mwa ekalĩ. And that was, hiyo ndo ilikuwa shughuli yangu nilikuwa naipiga. Story ya Karubu kwetu ikaisha, tukaicancel, wapi wapi, like, home, like, 'cause everyone nilimwambia, "Mmeona kenye imekuwa? Ni Mungu. Mshaiona Mungu? Sasa semangeni mshaiona Mungu kupitia kwangu, mshaiona God." 'Cause no one, no one in the whole community, no one believed in me. No one. Including my mom. Including my dad, hakuna. Wakĩtaiwa, ona vavingũwe sukulu yĩngĩ va Jolo nĩ ũtwaa vau, ũkesethya ona ndwona lami. That was my dad. So, through that, watu waliona God na familia mingi zikachange. Kwetu sahii, ako kautoi kukonthe, huwezi pata. Ala twakũna nakombe vandũ vetwa kwa Katelina. Asu namo mauaa matangi mĩlũlũ. Asu mauaa, nĩwene ĩla nini ĩtila ũu ya round. Ĩla liters. Asu mo twakũna nakombe amo. Yani matesaa kũta. Na yu chief wokaa kwĩta nthũki witũ ekia asu. Akaindo kuna okambo mama. Yani mũno. Yani ndiũka, ndiũka, nĩsĩ yu nĩasya ĩ. Na saisu nĩnĩsĩ maybe ĩthe yakwa nde kĩthekanĩ e vau nyũmba. Asya, "Ye, tata na ndevaĩ. Nenyu no mũka mũketa ĩla ooka." Mwa nzyaĩtye, nzyaĩtye school fees mwana. Yu nzyaĩtye isyo, nzyaĩtye kĩvulanyo ndĩkyũkĩĩtwa nthĩ. Yesũ. Na nĩ ya Ngai andethye na mbesa. Andethye na mbesa wĩsethĩa yuyu. Yani, like, ndiasya ndandethetya mbesa, no ndethetye. 'Cause so far so good. Dad, unajua alikuja akanini, akapatwa na stroke. Pole. Yuko home, mom ndo huyo yuko home. So inabaki now, all eyes on firstborn. Do one twos. So, I thank God at least tuna manage and all that. But, aya, you, another thing, you twĩsovika yu, Ngai wakwa, yu nĩwena nũnya Ngai wakwa. Yu ĩthe akwa tiwe wakwatiwe nĩ stroke. Amba kũngamĩla vo vanini. So, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Ken Bizo, Mũkamba Internationally. Yes, sir. Na iwe wĩ katika studios na, by the way, nyewe nadiweza kwĩka interview yani ya moyote na mũndũ kwĩtwa Ken Bizo. Nĩ ka movie. Ngamwĩkĩa documentary. Ni kama drama, ni kama video. Ngeka ka documentary ka life yakwa. So, mashabiki maitũ, mũndũ kwĩtwa Eva Praise, nĩona iwe kolo nĩwĩka katika M-Pesa. Katika M-Pesa yitũ, ya, no mũnenga yakwa nakwa twenda kwamba umalũka vanini, twenda kwamba ũthika break vanini, kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwanywa, ketawa ata? Nĩtwanywa tũw'ũ, nĩtwakunda tũw'ũ. Alafu nĩtwatila, nĩtwatila waũni. Ĩne, ĩĩ. Nĩtwatila waũni, tiw'o? Waũni, yeah. Alafu twoka, mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo, nũkwĩtha aũtũnenge story, atũtavye, Ngai wakwa yaumie va. Ele. Wĩsĩ, wathi katika videos isu wasisya mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo na Kasolo. Yeah. I was very green, eh, but not green very kabisa. I was very green, but not very green. But nĩngũka nĩmũnenge ĩũkewa. So, mashabiki maitũ, tafadhali, keep it locked. Twĩkale vaya, twĩkale vaya, ĩkenda wĩse kwĩthĩa mũndũ ũkwĩtwa Ken Bizo nĩwoka ũtũnenga story. Na tuendee nesa, mashabiki maitũ. Kabisa. Tafadhali, tafadhali. Mwĩkathi vasa. Ĩkalani naitũ.